Федерацин хӑрушлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн следователӗсем ял хуҫалӑх академийӗнче ухтарнӑ финанспа хуҫалӑх документацине ӗҫлӗ ытти хута тытса илнӗ. Хӑшӗ-пӗри каланӑ тӑрӑх, ФСБ сотрудникӗсем академи ректорӗн Людмила Линигӑн ӗҫ пӳлӗмӗнче те, унӑн килӗнче те пулнӑ. Людмила Линик ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗнче июнӗн 21-мӗшӗнчен ӗҫлет. Пуҫлӑх пуканне те вӑл пысӑк шӑв-шав кӑларсах йышӑнчӗ. Ректор суйлавне халӑхран вӑрттӑн ун чухне ирттерчӗҫ. Унта республикӑри хаҫат-журналта, телерадиора ӗҫлекенсене кӑна мар, хӑш-пӗр студентсемпе преподавательсене те кӗртмерӗҫ. Вӗсене кӑна-и, полицие те яхӑнне яман ҫав мероприятие. Ҫапла хӑтланса законсене сӗмсӗррӗн пӑснӑшӑн ял хуҫалӑх академийӗн должноҫри хӑш-пӗр ҫыннисене халӗ явап тыттараҫҫӗ. Хальхинче Людмила Льника унчченхи ӗҫӗнчи ҫылӑхӗсемшӗн айӑплаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулчченех вӑл чылай вӑхӑт Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ. Ҫавӑн чухне патшалӑх шучӗпе Линик ют ҫӗршывсене тухса ҫӳремешкӗн ултӑ хутчен пурӗ 100 000 тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин прокурорӗн ҫумӗ Александр Григорьев ӗнер пӗлтернӗ. ФСБн следстви управленийӗ Людмила Линик тӗлӗшпе ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ имӗш. Прокуратура шучӗпе ӑна тӗрӗсех айӑплаҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра хӑй ӗҫӗсемпе ют ҫӗршывсене ҫӳресе вӑл бюджет укҫине тӑкакласа ултав ҫулӗ ҫине тӑнӑ теҫҫӗ.